Incoming Mising régam, Nitu Pegu channel sopé kumríksudung, odokké silo ngo gídung arík sopé, mane Ledidokké ekbar kosin amsém kangkuma émpila kangkol gídung, amsé jabor pildune, ampé ildune émna kangkol gídung. Bel gípíl katanam amsé aipé kangkana dunam pida. Lamté kol ngagos kabo. Kangkana am kílí seibar aipé am kangkanung dei. Ngoluk arík dé bising motama ukum lui sé, dolu lui sé bona. Ukum lui dokké arík ong abo. Arík bising motalok gípa mani ni sé arík kílí dé. Amsé kangkana kapé jara doboji. खत्म। Hi, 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 hi. Hi, hi, émtoku. Lennu mari busi. कहाँ से आते हैं ये? Supak ngo ané rui tedgela asi binnam sém kapopé. Asi sé kangkano billa dung. Odokké jega sé aipé asar dak. Doman gandak. Guys, podong waru. Odokké, Odokké supak ngolu gídakkubong, podong sin wapé émna idung, émpila gídakkubong. Odokké video sém kapé kadagan, kapodopé kamílo, appíng like, comment, share bilang, odokké appíng ngok video kílém support bilang, odokké appíng subscribe bilang. Odokké silok video sogolopé bong. Bye bye.